Lapen non next question abang ke class an ni nangli? Oi, ne abang ke Rashtra Bhasha. Ke nangli age mate arta abang ni? Hello, don marli, I hope kadokave ta mesen lang bodi. Ta mesen lang bodi, pini a-video abang lapu henlo jo, neli non rit mandu si do, hala Mongol Sing Kaira Timungpi ahem kedam a-family alam arjudun si nangtum la-an pa-viral thek ke. La-an pa-viral thek pute itum a-family alam ta chini ke kenangsot di, lasi a-family mate ahem konat ma kodak ma thop theklong, jongsi labangso channel along jongsi kevang mi lam te like lapen subscribe te ne ri don atum de ho, non a-video le lang man thune ni ta jo, non dak laso phone pen si le non rit mandu along vanglo, theklonglo. Kelang bonang de. Don atum, non abang ke jo, nelitum nangchinghon pu abang ke Sengra pen akedok, neli ke akedok abang chono seta chodet pu pini ke. Lapen jo pu ke ani ha, oh, lapu hedi apai lo to pu abang ke. Lapen hala pu hane chinilo ke nangtum ta di. Neli ke pupilo de. Non abang ke alomso bak sajun lang, ya lang, lapen mo chingki pon chethan pon bom ne, lapen dak asarpi abang ya, ho, nai le jo, lake asarpi lo to. Pu ani di ho, apai lilo bo. Solo ani. Kali lapu abang he. Oh, aphi lo di. Oh, to, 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 to. Lapu abang ke aphu lo, ise hana sor di. Ladak abang ya sarbura abang ya avelo kumeyong hedi. Banghini ta. Banghini ta avelo dak abang ke, la non halaso pu ta avelo lapen ako akesar abang ta avelo, puja lo. Ke don atum te non abang ke ani than di. Pu amen ma kan thelo nanglitum ta non malom ke viral o, lasi kachinidun si ongko masi share amapla mate apuhu an puyo lasi arak kekanji pu lasi nang bom dia. Iya. Pati din kurlo sana. Lapusi do ka. Te non abang ke ison sonni arjupon sinang lapen ison sonni arjupon tanglo te hem dampo nelitum ta lasi to nang bom di ho. Dungan ma. Dungan. Confuse tu. Shoot elo ma. Kaju ya son na confuse lap. Tidi ho mane adung anang lelo thedi, ini ave editi. To dam hem ben abang arju dam tiki kusi tame da anang le ma titi ni lap lo. First abang neli Karbi Anglong abang arong he. Kata, kata mana itu arong ke than tha. Kata di nomor itu lo, nelitum arong ke. Idea kan ke kirni sepuri lo he, tokha di anak. Lapen neli pon nelitum ke bang, kalau kan phone nang ke call nang ke do. Aduk do pe kan lo. Na receive dun bang ta, nelitum nang call bang ta, athe mane rang longle tin nang api ria bang ya lapen. Bang ajat si di pleng thukan lapuan long pulo tangte. Lapen Bihari side de long ke Karbi atum bang ya latum dan si pas lo di dapen ho. Hapuan ya di aphrang ani so Bihari side de lo. Si itu nini latum non ta. Lapen non next question abang ke class an ni nangli? Oi, ne abang ke Rashtra Bhasha along si neli matric final na pi mati. Oh, oh. Dak si kachari, ama admission tu mangun tu second year ting lo. Oh, second year lo. Oh. Second year lo. Ne, kachari ta dolo, kachari dolo, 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 sita, kachari dolo de. Dolo tu. Si nang ko mana apa kelas si. Viral tu nare. Dak, terus tu nare. Anjo, nang kachari anak dolo, lo. Comment sana. Na bor-i lo, nangtum ha. Kedang lo si. Non next question abang ke nangli age mate arta abang ni, ko-an abang ni? Oh, neli arta abang ke 2007 si neli graduate thek mati. Oh, 2007. Ama pini ke, ini ke 17 running kong mati. Ini lanon February 25 lote 18 running kong mati. 17 complete ko. Anke document song anke 18 kong mati arta bong abang. Sola. Mane arta ko bong ke arta abang mati. Oh, oh, oh. Oh, kalang ni. Ke non next abang question interesting tinggi bon. Non Non la nangtum album he. Viral long are abang ke. Koson ya lo, mane kosonsi laso alangli pen kachetong lo, nangtum. Kachetong mane neli Dokmoka dampi, lapen Dokmoka ta jirpi jirpo do-o, lapen jirpi jirpo atum pen lak chekhobor he. Video manaidun nang, latum channel along video manaidun nang, ojok ma chekhobor bom nang lo. Anke number chipilo chekhobor bomlo, hajat lo he. Anke manaidun bom jalo si a-video abang ke he. Amat non abang ke actor pen actress an langdamlo pute akheng ajir ver yo. Ata le pinang, actor pen chimilai le dia, ajok si viral ivar lo video. Accha ni, neli nangdunde ko la apinso abang ante arta ko-an bak doji. Arta abang neli ta chinine arjuje. Ni hana tengte, 100 up po. Aber comment section along pidet tha de. Mane, nanglitum la social media mate la YouTube, Facebook ajo kelang pen apinso aphan ko-an bak arta doji neli tengte 80 up. 80 an neli le 80 an neli le di. Hala ekta video neli theklong mati. Sarmar Kalilang pu di, Oh, neli Sarmar Kalilang. Mane, Risomar, Risomar lang di. Oh, mane Risomar Kangtang, pu laso na. Oh, Risomar Kangtang, oh. Kopi akur pu mayang teni? Tisso sang pu bon. Tisso, Semsing pu mayang, Samsing pu mayang te. Semsing pu bon. Semsing pu di, Semsing Tisso. So, don atum ke non abang ke hem ke in question na chibi ane ketini la, non abang ke kilo hem ante akesar te dolang na. Avelo, avelo ko bang. Avelo di. Lapen te nangtum akorte lahai ke bang an lo. Pinso, arloso. Arloso abang kethom, pinso inut. Pinso inut di. Arloso abang kethom, pinso inut. Te non abang ke apar ni si kan neli ta a-video theklong lo mati viral pik mati amatsi ha. Hadak pen lo, nangchetong nang kangtung. Lapen nang monit atum nang la, na comment section along ta akhai no kipu atum si ong di. Mane kopi apotlo ma la-an arta ong pen video kabonai to ho. Lapen hala a-video along hala last a-part along abang, main ke a-reaction hedi, monit atum ong aret abang last a-part along abang. Ni hana tengte kuya he. Lapu screen along kami kani mo, laso part along an si monit atum aning dokdunde alam abang. Alam abang hala pinso abang ta, mane pu ani pen milai le den mati. Lapen hedi, social media along ke kachepa-viral dunji pulote unique mane angton prank mane, jek, oh, prank jek. Jek a-video mane lason a-video semar abang avepin nang pusi ka-viral re. Alam abang ke lapen latum video shoot ta heno o ke kali athe mane hedi album shooting ho, kopine short a-video semar ho film a-shoot pu ke hedi lake a-reality ke echet ave dak ke, mane hedi ahok ke echet ave pu aja he. Di, non halaso pinso pen ta abang ini a-video album lahai si keshoot chot, lapen hala last part along abang ta abang ini chot, mane a-cameraman atum ta do-i lapen arleng ta do-i ke latum mane hadak bini vet pu he. Banghini vet he sitame adung arai atum abang arleng si arjabun from jo non ason example hapu. Apu paklang ha, cameraman. Jo, lason lo. Mane di, hala dak album shooting along abang ke, la-an ta sose lang arleng ong ini di. Lasi ahok ke kali lahai ke ini ni, mane la nangtum ta ningjedun tap lare ta nangne, album shooting atum aphan ke mane ke ahok ke kali mati di latum ne lapen comment section along lo pulo tangte pine ove pudun ne ta ningje thekthedetlo award hedi juno pikpik an mane chapri to ho, lake lason son to ho. Pu sitame Karbi Anglong kachechas nang do-o le, neli pan ateng ke. Lasi ning chela nang na angton ta lason kali ya. Lalo lapen non ke question ke avedetlo sitame anitum aning mepik, ne nelitum amu ke kang pen ta bang ajat ta nangpupe lapen ajat ta nangchekdun dope. Non abang ya, camera man hala phone nangpitha camera. Jo, lapu ne bong ne chepadukdun so di. Lapen ma non la ta question karju dolang khe son son ni vet sitame mane nangchetong long por hedi ekdom aning arongpiklo do lata. Nalo ho kaira hem bubu. Ne ta excited ti kan he, mane viral pik mati non lo ya masi. Nidung lo si dokok le jo, non abang ke. Dokok lo dor atum, yo si kevang. Non abang ke. Lapu ebong le, kopar jusna, kopi tong le la aning na matha dak kan hedi sitame dolo lata non ne, ne hani nangthan un dele, ne arju pidet mati kali te. Lasi tam te, non abang ke, abong le, kopar jusna. Tum non abang ke yo, lapu ani hedi, laso apai aphan, mane nangtum amen chini ingtung duk kahai ji nane mati di lasi, non abang ke, amen e, kachethan nang ke ho. Ni nangli men e kopilo? Junaki Teronpi. Junaki Teronpi. Oh, non abang ke ako hala ani Miss Kaira aphan ta dolang karju pon hedi. Alam abang lo pulo tangte. Konat school pu ma yong te nang non konat college pu ma yong te kedam e? Ne he, Rashtra Bhasha lo. Rashtra Bhasha. Konat an lo lake? Pu Hawaipur road lo, Hawaipur and Forester ada. Oh, kalang na. Ta, ta. Aphrang ante school ahut charli ke ante? Konat lo charli? Doyumukh Given High School lo. Doyumukh. Oh, ta. O, phi nang men ante, kopilo? Aphi langno pamen ta juno arju ta nangnelo. Choklo nang kethan nang dene. Klangtang dele Kareng Tissopi. Kareng Tissopi pu di. Oh. Lapu ani? Aphi lo. Junaki Teronpi. Kali kopilo? Ani pilo. Nangli pilo di. Oh, ani pilo. Ta, ta, choro parlo de ho. O ni, ni, eson narju tekang lang de. Hala non la ani aphan ante kosonlo nangli non ephrang ako lason a video shooting un long lang ma ma pa shooting un longlelo ma pu ja koson ja lo ning matha ke. Dunri pu ta pupe, dunnoi pu ta pupe seta amethang chomatha rai nangpo. Lalo. Kemesen abang thangthe he. Mesen akam an abang ke padun na. Kalang lo. Kila kaheno along pu abang ke pangtong. Labang. Halo. Ni, ekta question narju tekang lang de. La apar nisi molo nangliphan la haters atum he. Te nangkelangdun un-e atum he. Hala photo edit apot kopilo nangli kipu kangtung ke so alam aput he. Neli abang ke, mane kipu kangtung ke ili Karbi an ke la-an ke dit ong pa alam he. Lalo. La-an ke klem nangne pulo, neliphan nangklem long klem long lapen anu kaprek aphan klemkledet ti aphan si bor-i pon ako alangtum ta hedi. Alangli aphan ta mane a photo ke edit mane aphan ta neplong lo he. Neplong elo ma? Ili Karbi an de thoi po bahar chalo he. Kalang lo. Oh. Alam aphan bujai lo, lason ke klemle ko alam. Mane neli abang ke, mane media chahang sese sese, pathedak sese sese, an klemkle lo ako, akes chedang sese sese an ke nangne. Alam pen si pu alam sam, alam thu, alam dong dong kok mati. Lasi lason abang ke badu ta klem nangne alam. Lalo. Te arong ve ke amonit de konat lo ni la? Bokajan asor pusi karjulo. Bokajan. Amen ante. Amen abang ke chinine. Amane Bokajan asor pulo. Anke neplong alo lason son amat amonit ta arta kom hoi lang 17, 18 years apar lang pulo he. Amat neli ta pudun pulo choklo kamatha thekthe pulo. Oh, bihek lang pulo alam he. Amat chipu nangnelo mo non phit lason klemle pule pura than pare non pusi pudun lo halatum aphan ta. Oh. Kan lo. Na abang e ne nangnelo pu ya le hedi, Karbi jan le pu ya le he. Jo, lasonsi hedi mathadun nang Karbi atum ta. Lasonsi ining me nang, lasi klemtap nangne madu akorte ingjir atum sita hedi, lapu-an ke kartang. Athema chithelang mati jo, non jo, nanglitum adung si neli nangpaklang mati. Kalang, ma chithelang mati. Pachitoi rer abang ke. Ba, sono abang ke chokche, lo, lapen pu alangli apai atum ta hedi support dunpik abang thangthe, no, nanglitum rat atum si support dunde chot, sita abang ahem a family adon rap atum ke thangthe, thanglang ave lasi ington melo, laso ajeng abang ke hedi, la kaningje duntap, kipu duntap, chapri to. Ington ik melo de ho, lasi Karbi Anglong arat aphan ta nangpachethang jo pu ani hedi nanglodun jo. Koson pu mayang tiki. Songpo, Golimu. Oh. Pen ke, Karbi pen ke. Karbi pen ke koson aphi? Theso ketho. Mane hedi, la thor pik an tho. Mat pu yo ani Kaira si nai lo do. Lapen hem le lote try dam phet po. Dike, okay, chodam cholo. Ani Kaira si lik dam anta de nangchepaduk pidun tanan lo. Ke non abang hem dampo pulo jo lapen apor abang lo pulo tangte baji 3 lo non ke. Don atum neli ke kipuni hang davelo hala nanglitum video along theklonglo ke di. Video along koson ma ke theklong laso ateng lo lasi Karbi Anglong ta adhok atum keter aning do chelar melo don atum to. Jongsi labangso channel kelang pen nanglitum nangning samjen mat laso video kelang pen nangning ning sam pulote kori non lapen kevang milang pen please subscribe kori tekang dele damnon don atum and I hope next video chetong. Bye bye.